Улэп инкуазез суредамысь дугды ке, мон куло дыр, шуэ туннэ куное. Чеберезлы синмаськемез пумтэм. Аслыз гинэ тупась малпанэз кылдытэ буёл. Сое куддыръя туж кема утча, туж шуген шедьтэ. Туннэ куное Вячеслав Михайлов. Ӟечбуресь, Вячеслав Ильич. Умоесь. Суредъёсады валтӥсь герой буёл, шуиз профессор, искусствоведения доктор Владимир Кашаев. Та художник буёллэсь кужымзэ уката бадӟыматӥз, муромытӥз. Со буёлэз утчан куд-ог дыръя кема луэ? Яке вот кызьы лыктэ но лыктэ, капчи, ну, каньылля? Конечно, буёл, живопись со нырысь ик буёл, да. Ну, кытъяз туж кема утчано луэ со, картиналэсь пуштроссэ мед со усьтоз. И, ну, кытъяз отын ик лыктэ, кызьы шуод, сходу быгатӥськод сое шедьтыны, а вот ӵем дыръя сразу уг лыкты, уг сюры. Сое утчано луэ палитраын, эскизъёсын, вариантъёс лэсьтоно трос луэ. Вот куке вариантъёс трос лэсьтӥськод, уже адӟиськод, кудӥзгес тупа та малпанэз усьтыны. Вот. Озьы луэ. Нош, Вячеслав Ильич, тӥ суредась художник ӧд луысалды ке, кин луысалды? Маке мон со сярысь ӧй но малпаськылы, вот сыӵе юан сётӥды бере, сейчас верало. Может, лесник луысал. Нюлэскын. Яратӥсько нюлэскы ветлыны, учкыны, губияны яратӥсько. Вот, нюлэс котырынгес вырысал кадь потӥсько. Городэ ӧй лыктысал, наверно. Суредась луон мылкыд, малпан ку лыктӥз? Ну, со пичи дыръя ик вал кадь потэ мыным, малы ке шуоно, мон кызьы асме тодӥсько, весь суредаськи. Дышетӥсьёс но мыным сыӵе кылдӥзы умоесь, Писей гурт школаын дышетскыкум, вот. Дышетӥсе вал Королёв Ефим Никитич, со историк вал. И суредасько вал со, школаын воргоронъёс суредаськисьёсыз трос вал. Соос не асьсэос малпаса тросэз лэсьтылӥзы, а копировать каро вал. Тани Шишкинэз, Левитанэз, Саврасовез. Пӧрме вал-а сэре? Ну, мыным пӧрме вал кадь потэ. Ну, конечно, отын валтӥсьсы вал Королёв Ефим Никитич, солы возьмато вал со, соослы валэктэ вал со, кызьы быдэстоно. Но со ачиз ещё примитивный художник вал сыӵе. Со ачиз малпаса ещё, сюжетъёс малпа шедьтэ вал, ачиз суреда вал. Вот со и самой ценноез тӥни. Эстония но нуллӥз солэсь одӥг картиназэ. Просто аншлаг вал картина котыраз. Мар отын суредамын вал? Суредамын отын вӧсяськон. Со вӧсяськон инты али но вань. Вот. Бадӟым гурезь, адӟиське со палэнысен. Вал сюрлы бам шуо сое. Вот. Суредась профессия гуртын улӥсьлы со огшоры профессия ӧвӧл, огшоры ӧнер ӧвӧл. Кин ке но валэктыны кулэ вал дыр ук тӥледлы, вот тыныд суредан ӧре мыныны кулэ шуыса. Вот сыӵе валэктӥсез кин луиз? Ну, мон ачим ик валай, что дышетскыны кулэ, мон малпасько вал, эшеным ӵош артэ пукиськом вал ми соин парта сьӧрын, ми Казане мыныны малпаськом вал, художественное училищее. Ну, конечно, ми отчы ӧм пырысалмы, милям подготовкамы ӧй вал сыӵе. Но милемлы опять отын валэктӥсь луиз и удалтӥз со аре, ми тямыс классэз быдтон аре, Дэбес педучилищеын усьтӥськиз художественно-графическое отделение. И милемлы дышетӥсьмы шуиз: отчы мынэ. Ми отчы мынӥм, кыкнамы ик пырим отчы. Вот мон нырысетӥез выпуск со отделенилэн Дэбес педучилищеын. Алнашысь Дэбес-Кеме, тямысэтӥ класс бере. А вот, да, вот туж секыт вал ветлыны, это, соку ведь сюресъёс но уродэсь вал, машинаос туж ӧжыт вал, автобусъёс вообще уг ветло вал тани Писей гуртысь, но пыдын ветлылӥм, Можгае 25, 30 иськем пычасэ ветлӥськом вал поездэ. Так что кыдам адямиос ми. А нош анайды кызьы лэзиз, анай-атайды кызьы лэзиз тӥледыз? Ну, анаелэн туж мылкыдыз вал дышетыны монэ, да. Да. Адӟе вал со, мон весь суредасько, монэ ушъяло вал дышетӥсьёс, стенгазетаосын мынам котьку нырысетӥ интыос луыло вал тазьы. Артеке но ветлӥ мон со суредаськемын валче. Вот со ласянь. Анайды ӧз пумитъяськы? Ноку но, ноку но. Даже туж тунсыкъяське вал со. Анайдэс ӵем суредады-а сэре? Ну, али адӟытонам ӝыны выставкаын но анаелы сӥземын. Вот. Уг вунэтӥськы, со вазь кулӥз, висьылӥз уже. Война вакытэ ужамын, да, вот, кынмылэмын, секыт ужез ужамын, и вот. Видимо, ӧз чида, 55 арескын со ӧй вал ни. Со туж шаплы нылаш вылэм, пичи дыръяз ик. Пудо-животэн ужаз фермаын, скал кыскылӥз, монэ но сьӧраз басьтэ вал. Вот. Мон но кыскисько вал, солы юрттӥсько вал. Мон куинь скал кыскисько, со 10-сэ кыске. Вот. И то есть чиньыос уг шӧдо ни вал номыре но, жадё вал. Вот. Анайды ыбылӥськыны быгатэ вал, и туж зол ворттылэ вал валэн. Шонер-а со? Ну, да, озьы вал. Чаклаллязы, видимо, снайперъёслы кулэ вал, видимо, вот. Кинофильмъёсъя ведь тодӥськом, адӟиськом, кыӵе кышномуртъёс снайперъёсын вал. Вот. Уг тодӥськы, кыӵе меда солэн улонэз азьланяз луысал отын. Улэп бертысал-а со, ӧй-а отысь. Вот, но со бригадир вал бере, сое кельтӥзы, ӧз басьтэ. Ну, озьы вераз, верамзэ тодӥсько. Асьмеос анайды сярысь гинэ вераськиськом, атайды? Ну, атайтэк ми будӥм, атаймы кошкем ми дорысь. Соин мамаелы, нэнэелы туж секыт вал будэтыны милемыз. Ну, мон уже нырысетӥ классэ мынэмлэсь азьло уже тодӥсько, что мон нюлэскы ветлӥсько вал мамаелы юрттыны. Силёс сузясько вал, вот, тӥрен уже люкасько вал сое, агаеным вандыло вал соос. Вот, асьмеос пу дасяськом ни вал соку. Тӥ кык нылпиос-а? Ну, агае куинь ареслы бадӟым мынэсьтым, да, Гриша. Вот собере уже будӥмы, мон уже кӧня классын меда дышетӥсько вал, ӵошен ветлӥськом ни вал. Ӵошен вандылӥськом, со ведь нюкись-а, нюрысь-а соосыз поттано вал, люкано, чтоб валэн отчы пырыны уд быгаты. Ну, вань ужез ужаськом ни вал гуртын. Скал весь вордӥм. Скалтэк, не знай, кыӵе меда бутсалмы ми. Вот, соослы турын дасяно вал. А турын дасяны тоже туж урод вал. Нырысь колхоз аслыз ваньзэ пока уг дася, колхозниклы нунал уг сёто вал турын дасяны. А маиз кыле на вал. Вот отысь-татысь кокайса ветлӥськод вал или ишкаськод вал пунысю иены. Ну, секыт вал вообще. Вот гурт улонэз мон, гурт улонэз умой тодӥсько, и мыным особо сюжетъёсты малпаны но кулэ ӧвӧл. Мае адӟисько, сое суредасько. Просто художниклэн ужез сое интыяны бумага вылэ, дэра вылэ, композицизэ шедьтыны, буёлзэ шедьтыны, вот. Тӥляд туж пӧртэмесь ужъёсты. Со тани, ну, туж пӧртэмесь. Ну, сыӵе реалистической амалэн лэсьтылэмъёсыз вань нырысь. Собере тӥни этнофутуризм направление потӥз, да, со Эстония палась лыктӥз. Вот со амалэн ужаны кутски. Вот автопортретъёс тани трос мынам. Ас ымнырме суредаса мон киме волятыны тырши. Нокинэ курыны кулэ ӧвӧл, ведь суреданы кинэ ке но пукетыны кулэ. Солэн дырыз мед луоз, чиданэз мед луоз. Та картинаен мон умой выставкаосы сюрылӥ. Вот. Таиз тани удмурт календарез мон суредай. 12 толэзьлы суредъёс лэсьтӥ. Ну, тоже аспӧртэмлыко косо календарь вал. Ну, тоже аспӧртэмлыко. Тоже олокыӵе но вариант шедьтыны тырши мон сыӵе. Вот кыӵе тӥни сыӵе вариант сюриз, мон уже сое шаплы суредай. Мед шӧдӥськоз со толэзьлы тупась куазьлэн кыӵе дырыз, ма каре адями со вакытэ. Вот. А нош автопортретъёс кызьы лэсьтӥсько? Тӥ туспуктэмысь суредаськоды, яке тӥ зеркало азьын пукиськоды? Да, синучкон азе пуксьыса суредаськод астэ, со туж умой дунтэм, пуке ачиз автор и суреда, дышетске. Но мон дышетскон сяна ещё тырши кыӵе ке но композицизэ интересно шедьтыны. И вот мынам трос люкаськизы со автопортретъёс. И со учкисьёслы кытӥяз туж кельше. Вот. Потому что куке умой композициез сюре портретын но, со туж мылокыдо учкыны луэ. Куке художниклэн автопортретъёсыз трос, тросэз малпало, та художник ассэ туж яратэ шуыса, а со дышетске. Ну, кызьы шуо, астэ яратыны кулэ тоже меру. Ну, мыным да, мыным со дышетскон вал. Вячеслав Ильич, куке тӥ вуиды Ижевске? Дэбес педучилищеез йылпумъя, и мыным сразу эрико диплом сётӥзы. Мон со аре ик пединститутэ пыри, худграфе. Конечно, худграф, пединститутысь худграф художникъёсыз уг дася. Со дася дышетӥсьёсыз рисованилы. А мон ӧй дӥсьты московский институтъёсы мыныны, малы ке шуоно, шӧдӥсько вал, что подготовка всё равно педучилищеын сыӵе ӧй вал тоже. Педучилищеын тоже дышетӥсьёсыз дасяло. Чтобы художественный институтэ, центральный вузъёсы пырыны, кулэ, это, художественный училищеез йылпумъяны. Ну, целенаправленно. Вот раз мон Казане ӧй мыны, мынӥ Дэбес педучилище, мынам педагогической сыӵе луиз, вань образование. И мыным самообразованиен заниматься кариськоно трос луиз. Вот озьы самообразованиен мон кызьы ке но тырши асме рос-прос художник будэтыны. Куке тӥледлы сётӥзы мастерской, тӥляд бускельды вал Менсадык Гарипов. Нырысь мон мастерское сюри, молодёжная мастерская, со аръёсы партилэн вал программаяз сыӵе будэтыны, ужаны пинал суредасьёсын, в общем, творческой интеллигенциен ужаны. А Менсадыкен мон тодматски, ну, кызьы ке сразу тодматским, тазьы выставкаосы ведь, суредъёстэ вайиськод, выставкамес ортчиськод, и вот со отын монэ адӟиз. Тодматским, огмылы огмы ярамы, вот. И собере уже пыр со берпум нуналъёсозяз ми соин, это, ӵош кенешылӥськом вал ӵемысь, огмы доры огмы ветлӥськом вал, трос советъёс сётэ вал со мыным, заказъёсын но со мыным юрттылыны кутскиз, книжное издательствоысь заказ басьтыны. И аслэсьтыз ик заказзэ со мыным сётӥз ожо-вожо книгаез суреданы пичиослы. И вот со книгаен мон быдэс ар выри, курадӟи, со мукет амалэн сое суредано. Куке суредай уже, худсовет сое мынэсьтым сразу басьтӥз, утвердили, да. И со книгае мынам даже московский художникъёслы ярам. И даже обложкаез центральный журналэ потылӥз. «Детская литература» журнал потэ вал. И вот отын печатламын вал обложкаез мынам со ожо-вожо книгаын. Собере ик трос книгаос уже суредалляй. Собере мыным сётӥзы «Дорвыжы» удмурт эпослы суредъёс лэсьтыны. Вот отын мон тоже туж мылокыдо ужай, мыным со туж тунсыко вал. Ну, уже кӧня издание вал ни, тани потӥз со книгаос. Со пумтэм, можно суредъёс лэсьтыны со эпослы. Просто йырыд медаз жадьы, да, мылкыдыд мед луоз. Вот удмурт кылын но со потӥз, ӟуч-удмурт кылын но со издание, каждый изданиелы мон нимаз суредъёс лэсьтылӥ. Вот. Финской кылын но со потӥз. И берлоез тӥни алигес, 19 арын потӥз. Вот. Ну, берпуметӥяз уже каждый разворотын суредъёс суредамын. Трос суредъёсын. Тани мынам ещё таӵе юанэ кылдӥз: Ижкар огазеяськон, суредасьёслэн огазеяськонзы, шуом. Со маин герӟаськемын вал? Герӟаськемын вал Ижкарез кылдытон, пичи группаен ужаны. Союз бадӟым, Российской союз бадӟым, сое кылдытон бордын туж умой ужаз Энвиль Касимов, со огазеяськон али но милям умой ужа, кивалтӥсез Лобанов Юра. Со огазеяськон маин юрттэ художникъёслы? Ну, ми нимаз выставкаос лэсьтылӥськом. Выставка нимаз лэсьтон — со уже бадӟым мероприятие. Нимаз огазеяськон кылдытон со мар ке но кельшы вал союзын, союз художниковын, соин Ижкар кылдэмын. Да, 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 вот, котьку сыӵе суредъёс суреданы уг яра вал. Сое, со, может, али но вань, бадӟым выставкаосын сюртэт но быгатыны луэ. Вот ми ведь Ижкар суредасьёс ветлӥм даже Эстония, Финляндие выставкаосын. Туж вожъяськонъёс но вал кадь, что малы ми, а не ваньмыз. Вот. Ӧжытак ми мукетгес. Вот. Мынам сое тае нокинэ ултӥяме но уг поты, ну, может, вань сыӵе вожъяськисьёс но, малы ми отын ӧвӧл. Ну, озьы луиз, что вот ми решили, сомында адями со бадӟым медаз луы. Мынам кышное но та организациын ик. Ми ӵош дышетским, одӥг курсын, одӥг группаын, со городын будэмын. Ог-огдылы дунъет сётӥськоды-а? А? Ог-огдылы дунъет сётӥськоды-а ужъёстылы? Ну, обязательно сотэк, но кызьы. Картина кылдытон ведь тоже ваньзэ сразу адӟыны но уг луы аслэсьтыд янгышъёсты. Мукет синъёс умойгес адӟо сразу. Только соглаш-а, ӧвӧл-а. Вот. Оло кызьы но луэ. Спорим. А нош нылпиосты? Нылпиосты пытьыдыя мынӥзы-а? Одӥг пимы милям, со дизайнер, как со компьютерен уже, как художник. Журналъёс верстать каре, ну. Ми сямен картинаос уг суреда со. Ну, фотографиен выре туж, и мылокыдоесь фотографиосыз мыным пото со. Мынам эшшо таӵе юан сётэме потэ. Тани котькуд адями улэ аслаз уженыз, шуом, уждун басьтэ со ужысь. Художникъёслы али секыт-а? Соин герӟаськемын ӧвӧл-а тӥляд школаын дышетонды? Ну, шонер валаськоды, мон, конечно, может, ӧй но ужасал школаын, если суредъёс умой басьяськысалзы ке, монэ сюдысалзы ке соос, но озьы уг луы улонын. Ужасько школаын ещё, дышетӥсько пиналъёсыз. Ну, ещё худграфын но университетын ужай, отын 25 ар ужай, пенсие потэм берам уже мон ӧй ужа ни отын, но школае кыли. Али но ужасько. Пиналъёсыз но ведь тоже дышетыны кулэ ведь кинлы ке но. Мынам ведь опытэ бадӟым ни дышетыны. Пинал специалистъёс кема уг ужало, зарплата бадӟым ӧвӧл отын, и кошко. Ну, мон ужасько, мыным тазьы пиналъёсын ужаны кельше. Вячеслав Ильич, тӥ вить арлы одӥг пол одно ортчытӥськоды выставка. Вот озьы луиз, да, мон умой малпанэ вуиськем. 39 арес куке вал мыным, мон лэсьтӥ сыӵе адӟытон. И со мыным кельшиз. Малпай мон, вить ар ортчыса мон тазьы выставкаос лэсьтылыны кулэ. И со мыным туж юрттӥз, со вить ар куспын суредъёс лэсьтӥськод и астэ сыӵе форме возиськод. Выставка азьын берпум араз ещё вань ужъёстэ учкиськод, сыӵе зол-зол уже каждый нуналэз чакласькод, суреданы кулэ, вуттӥськыны кулэ со дырозь. И вот озьы ужай мон, таиз тани сизьыметӥез вал мынам. Дунъетъёс кыӵеесь вал? Ушъяло кадь, да, но мон ведь нырысь ик дунъет сётӥсь ачим, мон малпасько. Адӟисько аслэсьтым янгышъёсме но адӟисько. Вот ӧз пӧрмы кадь таиз суредэ. Ведь тематической картина лэсьтыны со опыт кулэ, бадӟым опыт. И со мед луоз нырысь ик умой, кыӵе ке но пуш сюлэмдэ возьматыны кулэ, это содержаниез мед луоз. Одӥг пол гинэ учкыса кӧтыд медаз тыры, со ещё учкемед мед потоз. Пуштросэз мур луыны кулэ картинаын. Вот со бордын ведь одӥг нунал уд лэсьты сое, со мынам аръёсын, аръёсын вордӥське картина. Кызьы шуо ӟуч сямен, картину надо кормить. Солы кӧня материал кулэ, кӧня буёл кулэ. Ведь сразу буёлэз уг сюры, со ма буяд, уг ке кельшы, сое отысь басьтыны кулэ. Просто красказэ вандоно отысь, или вушъёно, или кызьы. И со ваньмыз куштӥське выль, выль опять буяно сое. Вот озьы нуналысь нуналэ кӧня отын вошъяське. Реалистичной картинаос борды ватсаськизы мифологиен герӟаськем, да, этнофутуризм, осконэн, да, язычествоен герӟаськем. Язычествоен, да. Со шуак ӧз вуы ук, та тема шуак ӧз вуы ук дорады? Конечно, ӧз вуы, со будэмъя, малпаськемъя, сое усьтыны тоже кыӵе ке но особой учкон мед луоз. Со мынам тоже оло вань, оло ӧвӧл сыӵе мур, кызьы шуом, мукетыз уже вот, кызьы валасько мон, сое суредасько. Юра Лобанов шуэ, тынад пе реалистической суредъёсад но вань мифологиез. Вот. Со сое отысь но адӟе. Мон даже ачим уг но адӟиськы кадь, а со вот адӟе, ну, кызьы валэктод сое. Котькудӥз ас синмыныз учке. Кызьы вала сое, котькудӥзлэн аслаз ассоциациез кылдэ котькуд суредлы. Ведь со ик умой ук. Но художниклы дышетскыны уг лу, со сётэмын Инмарен. Да. Да, мон озьы малпасько. Инмар сёттэк тоже, наверно, отын. Ваньмыз уз пӧрмы. Талант луыны кулэ дыр тоже. Может, суредамын но со умой, да. Умой традициос отын возьматэмын, да, но вот душевность луыны кулэ ещё. Сюлэм отын мед шӧдӥськоз. Али кыӵе уж бордын тыршиськоды, маин паймытоды? Ну, али сыӵе выльёсыз малпанъёсы, ай выставкаеным улӥсько, адӟытонэным. Мастерскоям пырисько но, ужъёсы ӧвӧл, буш, ик кыӵе ке мӧзмыт луэ, соин выль дэраос пуктылӥ тазьы, учкыса улӥсько, пукисько. Малпасько, ма лэсьтоно нош. Ну, малпанъёсы трос. Соос ноку но уз быре. Вот. Ну, выльзэ, мурзэгес маке но уж лэсьтоно кадь потэ, мылкыд вань. Кужмы вань на кадь потэ. Вот. Ужало ай. Вячеслав Ильич, туж бадӟым тау шуэме потэ тӥледлы туннэ вераськон понна. Бадӟым тау лыктэмды понна. Тӥледлы тау ӧтемды понна. Вячеслав Михайловлэн котькудӥз пичи яке бадӟым ужез котыр улонлэн шыпытэзлы, инкуазьлэн чеберезлы паймонэн тырмемын. Учкисез соос турлы буёлъёс борды асьсэос кыско. Отысь куараосты кылзӥськыто. Суредын возьматэм улон вишеръёсын ӵош лулпушез ужато. Тазьы туж чебер но туж шонер гожтӥз искусствовед Марина Матюшева Вячеслав Михайлов сярысь. Ватсано номыр. Выльысь пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.